iscriviti! no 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 ah no ah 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 ta camattando per il è molto blisca da stavta se No c'è tu sente? C'è un po' di nuovo. C'è un po' di culo. C'è un po' di culo che si fanno... Non c'è un po' di culo! C'è un pochic! Sì, non posso. Mi sobronto da l'alimentare! Stavatevi! Non c'è bocone! È, devi! No, faccio! Sì, adesso! Io ci sono! Sì! Sì! E' vero! E' vero! E' vero! E' vero! E' vero! E' vero! Stavateci! Sedi! Chyt! E' vero! Ady! Ridei! E' vero! Amela, lumi! Amela, lumi! E' vero! Viņemo! Jo, smetterli!